совинек Вал курос. Те ульнесь зярыя иеде теде икеле ды те шкас те курось важоди. Мезе минь тейтяно те куросонть? Валкурось топавты пек эрявикс тев. Сон пурны минек вейс, а максы эрьва чинь мелявкстнэнень ды тевтненень саламс минек вейке-вейкень эйстэ, сеземс лавшомгадозь сюлмонок. Велетне чамить, ды од ломантненень эряви ошсо муемс оймень лыкштядема тарка. Секс эрзянь од сёрмадыцятне ковозонзо зярыяксть пурнавкшнытькак Сятко журналсо, Валкуросо. Малав эрьва вастовомастонть фототнень минь путнетяно Интернетс, Сятко курос. Кемтяно, валось лезды миненек теевемс алкуксонь сёрмадыцякс. Ансяк кинь туртов сёрмадомс, косто муемс чарькодиця ловныцят, те тевесь лия ды седе стака. Ней ютан сеньс, мезень кис монь тезэнь тердимизьгак. Кавтотёжат кемнилеце иестэнть саезь, эрзянь келень чинть вечкевикс ды учовикс пельксэкс кармась улеме Руця лезэпаргонть пельде арневксэнь ды казнень максомась. Сонензэ 1995 иестэнть путозель эрзянь ойме лемесь. Мон ёвтан покш сюкпря эрзянь келень чинь анокстыцятненень, мекс сынь кочкимизь те тевенть топавтыцякс. Васняяк ледстяса весенень, мезень кис максовить казнетне-арневкстнэ. Сынь максовить эрзянь кельсэ сёрмадовкстнэнь кис, конат лиснесть Сятко журналсо, Эрзянь Мастор кулялопасо ды Интернетэнь эрзянь вал куросо кавто тёжат кевететь иень перть. Юткстост Руця лезэпаргось кочкизе Ольга Богданова эрзянь моронтень алтави валморонть, Римма Жегалинань Масторавась монь эрямосо эссенть, Людмила Рябовань Кие тон ды кортак мартон авай валморонзо, Алена Маторкинань Эрзянь велесэ ёвтнеманзо, Татьяна Макшановань Ломань ёнксо валморонзо, Темаень Ангень Прякат сюрот ёвтнеманзо ды Эрюш Вежаень Неень шкань ёвксонзо. Весе неть сёрмадовкстнэ путозельть эрзянь вал куронтень, косо эрзятне макссть питне ды кочкасть юткстост сехте мельстуицятнень. Ловныцятнень мелест коряс Руця лезэпаргось явинзе казнетнень истя. Эрзянь ойме арневксэсь ды кавксо тёжат целковойсэ казнесь максовить Римма Жегалинанень Масторавась монь эрямосо эссензэ кис. Цяпатано Римма Жегалинань. Вечкевикс ялгат, весень покш чи марто, эрзянь келень чинть марто. Монь мельспаро, што монь сёрмадовксом тешкстазь истямо питней монень оймень казнесэ. Масторава, масторавась монь эрямосом. Мон, кода весе тынь, паряк, ламот юткстонк ды лиятне, касынь, хоть чачинь эрзянь семиясо, касынь эзинь сода, а минек эрзянь келень танстенть, а минек эрзянь культурадонть мезеяк а содыль. И вишкапингстэ саезь миненек свал кортыть родной кель, родной кель, а родной келесь паряк рузонь ульнесь те родной келесь. Сон не подразумевал даже, что те эрзянь келесь минек родноесь. Вот. И кода-бути монь истя эрямом велявтовсь, что кода карминь роботамо важодеме школасо, монень макссть эрзянь класс. Иван сестэ мон чопавтинь эрзянь келентень. Монень эрявсь эстень тонавтомс сонзэ, содамс фольклоронть, содамс литературанть эрзянь, тонавтнемс парсте кортамо эрзякс. Монень макссть васенце класс, и мон сынст марто вейсэ тонавтынь те эрзянь келенть. И зярдо монь кучимизь делегатокс Масторава съездас, мон неинь, кода, кода эрзятне бажить эсест келест эйс, кода сынест эрявить эрзянь келесь. И Зярдо миненек микшнесть Масторава эпосонь книгатнень, мон сестэ те книгастонть неинь ванькс эрзянь кель. Весе тосо ёвкстнэ, ёвтамотне истя мазыйстэ, ваньксстэ ёвтнезь. Паряк, те аволь ансяк Шаронов Александр Марковичень важодемась, те ламо ломанень важодемась, но те, что минек ули эпосонок Масторава, те покш-покш изнявкс. И минь сюпав раське, минек ули истямо кедтенямо, ули минек Масторавамок. Но